Ua tias kom maub dub mus rau ntej. Ub, no yog Yawm Nplaj, no yog Yawm Npliaj lub tsev xwb os. Yawm Nplaj mas muaj ib tug tom plawv zos, muaj ib tug nyob puab pem hauv zos pem os. Ua li los? Es yog li no, tub Xab los nrug tim u lus los nrug nyob ntawd puas yog lub no mas? Ub, yog Xab los nyob no ces yog los mas. Tab sis kuv lub npe tiag tiag mas tsis yog Yawm Nplaj os. Yawm Nplaj no ces ntxhib ntxhib lawm, kuv lub npe mos mos, kuv lub npe ces Yawm Npliaj no xwb os. Kuv mas kuv tsis nyiam kuv cov kwv tij Hmoob Ntsuab no na, tib qhia ntau zaus lawm na. Tau twg los Yawm Nplaj, Yawm Nplaj no, tib qhia tias yus lub npe mas hu Yawm Npliaj. Nws tsis yuav li na, tsis hawb kiag yus li na. Hov yog, tsis ua cas li los mas. Ob hnub no yus laus lawm yus tsis hnov lus thiab na. Lo lus hu tias Yawm Nplaj no mas thiaj li hnov tseeb na, paub ntawd. Tsis mog, lo lus Yawm Nplaj no ces hnov tseeb tshaj plaws li mog. Ces koj yuav nkhaus luaj thiab lauj. Thov txim os, kuv tsis paub tias yog koj hluas nkauj, kuv thiaj tau tham lawm. Kuv tsis paub hais tias tiam tag lawm kuv tau txhaum li cas rau koj, ua cas tiam no ces kuv tham tus hluas nkauj twg koj yuav kiag, tham tus twg koj los tham kiag, es yog ua li cas lawm no? Tej zaum peb txiv neej ib yam, wb ho nyiam raug ib style xwb. Cov hluas nyiam cov cev yiag nqa tawv tsawv cua tshuab twb yuav vau na, es peb cov laus no peb nyiam cov rog pham phoob na, ua cas tsam no koj ho los nyiag kuv tus thiab cov rog pham phoob thiab no? Los, lwm tus kuv tsis paub tias lawv nyiam style li cas, tiam sis xuaj ntua ntawm kuv, kuv nyiam cov puv muaj nqaij no. Ub, ib txwm keej es tej me yaus twb tsis noj quav iab nploos ne, ua cas zaum no nej cov hluas cas cia los nrog peb cov laus no noj quav iab nploos thiab? Es nws qab tau laj siab los? Ub, ua cas nej paub qhov qab qhov laj siab thiab lauj? Nploos tsawg ua luaj los. Los, zam txim pub thiab. Kuv los kev deb los kuv tsis paub tias yog koj hluas nkauj, kuv tham tau los. Thov koj zam txim os. Hais ncaj na, qhov zam txim kuv tsis xav zam txim kiag na. Es koj txeeb tus tag txeeb tus tuaj es kuv cas zam txim no? Es koj nyob tim ub ne, koj yog caj ces twg no? Kuv yog Xaiv Tshu Hawj lawv pab. Koj tus txiv ntxawm puas hu Nraj Lis no? Tos kuv nyiam tus twg koj nyiam tus ntawd xwb os. Peb tib tso niag noob ne. Nyob cas puav tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw pw no ces los pw tim tsev. Es hluas nkauj ces koj tham koj, tab sis mas kuv twb muaj kawm khawm los. Wb mus. Tus xwb coob no na, cas yuav los tsis lees nyas rau peb paub li, tau plov tshwm plaws ntawd xwb na. Koj puas paub tshuaj? Ub, hais txog tshuaj kuv tsis paub na, kuv kuj paub me me. Kawg yog tuam txhob thiab hlau xwb, hlau ua ntej ces tuam txhob txhiv lawv qab nkaus xwb las kuv. Koj ces kav tsij.